Ine monga Molton Bagaya. Ndili mbali ya refugees diverse sengaye musana ndiponye miyala Malawi. Ndikuziwa zoti ziko lili lonse lili ndi ufulu wopanga malamulo ake ndikuwapanga implement mmene likufunira. Okay? Ndi dziko la Malawi lili ndi malamulo onena kuti ma refugees akakhale ku refugee camp. Zimene sitikuziwa. Mano chifukwa chani ine ndikufuna ndikhale mbali ya refugees. Choyamba Malawi tinene kaye zimene likupanga boma la MCP. Boma lililonse mu history likakhala kuti chuma sichikuyenda bwino, likakhala kuti china chake chasokonekera mdziko, amakonda kunamizira anthu akunja. Zimene tinaziona ndi Hitler ndi ma Jews, nationalism imakula, dziko chuma cha dziko chikakhala kuti sichikuyenda bwino. Koma chimenecho tiye tichike pa number 4. Choyamba ndinene kuti koda Malawi ife sitikuziwa zoti ife ndife ma refugees. Monga ife atombokafe nathawa ku Congo nthawi imene ikutchedwa Manyikwema, ndapita ku Tanzania kumene kumabwera ku Malawi. Ku Malawi kuno tinapeza akafula nawa pounds Amalawi ambiri samaziwa zoti kunoko dziko ili limene tinkabwera ifeyo. Kunali anthu kale ti anthu tatifupi tinati ifa tonse achewa sanabwera mu 15th century around there, kuzaphaso akafula kugwirizana ndi atumbuka. Ifeyo anthu atali ma Bantu peoples nabwera kunoko. Alomwe ndi anabwera kumochedwa pang'ono kuchokera ku Mozambique nthawi imene azungu atabwera kupanga ma tea estate chani kumulanje ndi kuthyolo anthu kukhamukira kuchokera ku Mozambique kumenekonso kunali kankhondo komanso kunali strife kubwera. Anthu ndife ma refugees ndi anzathu apakati pa angoni, kuli achina ndani achina Maseko ngoni, kuli angoni akunzimba anakanthamulidwa nthawi imeneyo ndi Shaka Zulu ku South Africa. Anathawa pamene paja kubwera ku Malawi, ena anakafika mpaka na ku Tanzania ndikupanga madziko kumene koko ma refugees. Ndi atiwo amene sanabwere chapompano azungu nawo sanakhamukira kunoko, ma Indians anakhamukira kunoko kufuna moyo wa nyuwani chifukwa kwawo sizimayenda bwino. Lero life ndi tikatembenuke ndikumanena kuti anzathu amene anathamangira kunoko chifukwa choti kwawo kuli nkhondo, chifukwa choti kwawo sinthu sizikuyenda bwino. Lero tikathamangisa zipita kwawo, kodi tikupanga zimene chifukwa chani? Okay, mwina ndanena za ku history, mwina kuti zimene zinali kale tisanapange ma border. Okay, ifeyo panopa mukapita ku John kuja mwene ifeyo kumuzi kwathu kumulowa, munthu ukakhala kuti school wapanga wafika MSc ntchito zikusowa anthu amakhamukira wa ku John. Mangochi ja mwene inazazana ku John, Zimba number 1 ku John. Ndi panopa ifeyo tikufuna tizioneka machali ndikumalesa anzathu kubwera kunoko kaziko kathu kosauka kaleka. Anthu ambiri amene Amalawi kunali of course inali fake, anthu amanena kuti ku city ya ku Britain ku Liverpool kunali ma doctor ambiri aku Malawi kuposa ma doctor amene ali ku Malawi kunoko, kusonyeza kuti ifeyo timakondanso kusatira moyo wabwino. Anthu amene tili mu Blantyre, anthu amene tili mu Lilongwe, anthu amene tili ku Mzuzu, timachokera mu Utini, timachokera mu Makwasa, timachokera kwa Goliath, timazasonkhana mchani town chifukwa choti aliyense amafuna chani moyo wabwino. Chimene ndikuchiona ineyo ndi chakuti ma refugees wa amatipanga chani, amatibera shine. Anabwera kunoko mwene alibe kalikonse, olo ndi malaya omwe anafika pa ntika pano kulowa town mukuyambisa ma business, ma liquor shop, ndi amalemera amaziwa kupanga ndalama. Zimene samadana nawo anthu akuchani aku South Africa. Ma Ethiopians amapita ku South Africa kuja alibe kanthu, amafika ku South Africa kuja ndikupanga establish machani maspaza, ndikupeza kuti madola aja apanga zinthu zoopsa, mapanga ndalama kumalemera ndizimanyong'onya anthu akuchani anthu akujoni ndikuyamba kumawapha ndimabwesa ma xenophobia. Tili pa John pompo
amalawi atha amene ali kujoni kuja kumene koso anthu akuchita bwino nyumba zimene zikumangidwa kunoku zichokera kumene sanapite kumene kujako kuti kulowa bwino kutenga visa ndi ma work permit ndi ndikuchiona chodabwisa kuti ifeyo tikumakhala harsh towards ma refugees kodi mavuto athu ndi angati chimene tikufuna ifeyo tipange ndi chani ndi kunabwera ka president kaku Tanzania ndimapezeka kuti ma officials a boma la Malawi ndikumapempha boma la Tanzania ati kumene koko kuli anthu athu ku Tanzania ko mwapasa citizenship ifeyo ma refugees amene tili nawo tikuwathamangisa kukakwezesa ndege kumaonesa ngati kuti ndi zitsiru kodi amene akupha anthu kodi amene akuba mtawuni ndi ma refugees amene amangopanga zachani zawo zoti atukuke anaphunzira chichewa sizoti amalanda malo amagula amayambisa mashopu ena kumalemba anthu ntchito chimene chachuluka apapa ndi nsanje amalawi chifukwa choti ifeyo sitimadziwa business ma refugees amabwera kunoka amene kuyambisa liquor shop mowa wochipa sizoti profit umadziwa business ya Malawi amene kulowa amene mujamwini wake ngati kuti mwayambana nayo chintengo ndekuti umo chifukwa chake anthu aku India amatishainia chifukwa chake ma Chinese amatishainia amabwera kunoko kuthandizadi anthu business yawo business model yawo sizoti kubera anthu olo kubera shine anthu amangopanga zoti chani munthu ugule katundu wambiri chimene chipangisa zoti wonse apange ndalama zambiri ifeyo Malawi zinthu sitimata amene umapita ku shop ya chani ya ma Indian kulowa amene muchama kungonena kuti ndikufuna ichocho chadula ndi akunyengerera mwene gula mugula kondomu zimayi muli naye kale ndi mwana wa zaka 22 koma Malawi amene ndikuti kumene mulo mu shop ndi kuti akwiya achena the perfume zikunonga amene ataoneke kuti iwo ndi ndani da big osadziwa zoti customer is king nkhani yake ndi imene yoyo ma Burundi aje matakulowa mshop yawo amene cheap shop ukamapita kumene kujako 6 am asegula kale ndi makhala ma chance aje mulilongo 6 am shop asegula ukagula bread bobo shop ya Malawi amene kupita kumene kujako ndifuna condom ife sizigulisa condom ndifuna 40 ife sizigulisa 40 kupita kumene kujako amene 6 pm ndifuna nchere sizigulisa after 6 pm Manchester message sizigulisa after 6 pm zikhulupiro zina zake za uchitsiru zimene zimapangisa kuti basi hostile environment amene ma refugees aja amatibera shine ndechifukwa choti sitifuna ifeyo munthu azitiuza zochita namba kutani kudana nawo kwathamangiza azipita kwawo nsanje kufuna kuphimba Malawi kunena kuti chuma cha dziko sichikuyenda bwino nditipeze pena pake poti tiphimbe kumaso a Malawi ataona ma refugees azipita kwawo akwezeseni ndege zindalama za nkhani kumene osayiwala zoti ifeso ndife ma refugees osayiwala zoti ma refugees sanalakwe kanthu munthu ifeyo Malawi nkhani inaso ndiya kuona khungu la munthu ma Chinese ngati ndala shushu kuja mazalanga ma video ana mulilongo motukwana anabwera kunoko ngati lebala koma chifukwa choti khungu lake ndi loyera Malawi amene kumpasa permit kumpasa mpata zoti azipanga chani zinthu zakezo timakondera anthu akhungu loyera ma Chinese amabwera kunoko alibe kalikonse kumaza tukuka ma India amabwera kunoko alibe kalikonse amabweresa zinthu zawo family chani amazitukuka koma munthu wakuda nde mumpinga mpaka athawe chifukwa choti inuyo mapanga worship anthu akhungu loyera case in point nzathu shushu uja anabwera kunoko ndika construction company kena kake kumazapanga zinthu atachoka pamene popo ananyamula ka kamera kumapita kumakapanga zake kumene koko ndi ana ife ndi kumasekerera mu Chinese boss ndikuti traffic akangoona mu Chinese boss yafanta bwana yafanta ndikuti basi Malawi ndi amene wo
Burundi amabwera kunoka amene kumapanga business amatuluka panja samapanga chani. Okay, ndikuvomereza zoti ti anthu ititi ta ku Burundi, ta ku DRC, ta ku Rwanda, ti anthu tinatake kuti kalekale ti anthu tinatake kuti timadana zinthu zazi kuphana amene chani ndi anthu kuti ali ndi chintima china chake. Of course Amalawi tili chonje komabe anazisiya kwawo. Inenda kumana ndi Burundi kuti kuphunzira bwino amaitana Malawi dziko lawo lasopano. Kodi munthu akakhala ku Malawi ko nthawi yayitali chonje sitimapereka citizenship kodi ndi 5 years eto. Kodi umaziwa chichewa umaziwa integrate basi apasene anthu chani danga chifukwa dziko lili likuyena kukhala la tonse, dziko ilili samakhale lotchinjiriza. Kodi Malawi tili ndi chani kuti mpakana tizikhala chonje? Anthu wa malefugees kodi akulanda minda malefugees kodi akulanda azimayi malefugees kodi akupanga chipongwe anthu kodi malefugees akubwesa nkhondo yakwawo kunoko akhala kunoko zaka 20 zaka 30 akuziwa chichewa akuthandiza informal economy ya dziko ino akapita mu mabiwimo ukasaka nyumba sizoti akugula sizoti akulanda sizoti anabwesa mifuti akuchoka ku refugee camp. Ndeve tizikhala ndi humanity monga ife dziko losaukitsitsa kwambiri pa dziko lonse lapansi pano timafuna anthu ena atithandize. Kodi chifukwa chani ife tikukhala ndi chintima ichi choti anthu ena asabwere abwerawo azipita basi ti hateful tisamakhale chonchi. Ndi ineyo ndi mbali ya refugees. Malamulo akuti refugees azakhala ku refugee camp komano kodi kumene kokazipanga chani zaka zikungoti apase ni mpata amene akufuna join society ya ifeyo joina chifukwa choti ifeyo so amene tili Amalawi zikatikanika timathamangira. Ineyo ndi refugees nabwera kunoko chifukwa choti zimene ndimafuna ndiwerenge ineyo ku Malawi kulibe ndi school ndikayipeza kuti tipite kunja chifukwa tili kunoko ndi ndife refugees. Iniyo muli apopo ndinu refugees muli Blantyre muli Mlongwe si kwano kumene koko. Ne tisaseke chiseko choti ife tinawoloka tinkavutika ife amwene tinkavutika pano tisapange zoti ifeyo chifukwa choti tili pabwino tizinyozesa anzathu akuvutika anzathu akuthawa nkhondo. Let's be human tizikhala au munthu kumasegula chisekocho. Yesu akhristu amanena kuti bring your tired and weary bweresani anthu otopa anu segulani chisekocho thandizani anthu zisamakhale zatchali chizokha komanso ifeyo ngati anthu chabe. Nena kuti anthu kwawo amene ku Rwanda kuja atabwera Kagame uja kuchokera ku Uganda kuzalanda boma amene mpaka panopa amapita ku South Africa uja kukadiwisa amapita ku Congo kuja kutumiza bezigawenga kukapanda ndi anthu amene wawo akabwerera kwawo kuja. Okay, anapanga zinthu zoyipa nthawi imeneyo koma ina ndi ena anabadwira konkuno chifukwa chani tikufuna tiziyabwezeresa kwawo kumene sikuli kwabwino. Panopa kumene kuja malo anthu analandidwa kumene kuja ena akafikira mu prison kumene kuja ena akazuzika kopya ndi dziko loyipa limene lijali amene musamangoona zimene amanena mu museum. Ku Burundi kuja kuli nyasi zokha panopa ndetiyeni tapase mpata anthu ayambireso moyo wawo watsopano kunoko ku Malawi. Saiwaletu anthu tosefe ndife mabantu akamayankhula chiyankhulo chawo ndife chimodzimodzi. Iwo moto amauchiwaso moto ndiye tisakhale ngati ena ake a satanic. Tiyeni tisegule chitseko, tiyeni tilole refugees ajoine society yathu. Ngati kuti shayinira vuto ndi ifeyo vuto ndi ife ma informal traders amapita kusalima kuja chani ukasegula kashopo kumene kuja kumapanga zinthu. Ifeyo tikukanika chifukwa choti IQ yathu singafanane ndi magaya awo ndi anthu anzeru anthu amabwera akunja kumadza tishayinira. Tikuyena kusintha attitude ndi ifeyo sitimaziwa business sitimaziwa administration ya zinthu chifukwa chake ti anthu takunja timabwera kuzatishayinira. Amalawi umachita kuziwa tu shop iyi ndi Amalawi umachita kuziwa tu business ya Amalawi ndi si mapita so patali amango khala akungoona ngandalama zake chifukwa choti
umakhala ngati ukulimbana ndi society andione basi it's about him and his family and him showing kuti iye ndi dolo chani aya mwene be humble thandizani society be embedded in society ndichifukwa chake anthu akutishainira ndichifukwa chake ifeyo tikupanga nsanje chifukwa chake zikufika pamene zikufika apa ndiye ineyo monga moto Mbali ndili mbali ya refugees chifukwa choti pa umunthu chifukwa choti kuona so kumene tikuchokera ifeyo chifukwa choti kuona so zimene zinachitikira ifeyo mu history monga atumbukafe amene tathawa ku Tanzania kubwera ku Malawi angone achoka ku South Africa kubwera ku Malawi ankapha anthu ngati ifeyo kuti thamangisa kumeneko ndio tipite ku nyanjako kuli ayawo kumeneko akutigulitsa kunkhota kumapita kuchani ku Tanzania slavery anatipulumutsa ife ndi azungu nde tiyeni tikhaleso ndi mtima umene womanena kuti anthu amene sakuchita bwino anthu amene zinthu zikuwavuta tiziwathandiza tisamakhale pedantic malamulo akuti chonchi basi zili ngatitu zija zoti chamba munthu ampeza ndi ndodi ya chamba malamulo akuti chani basi tiziona kuti kodi context yake ndi chani Justinian law imanena kuti malamulo azichoka should be based pa umunthu nde Malawi izimene zozoto ineyo Bright Mhango aka Moto Mbali ndili mbali ya refugees ndimapanga ma video tambiri tangati timene titi kuti anthu aziganiza mokuya beyond chimene amaziwa kale. Follow me and like and subscribe, share. Chill.